Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík januwari 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé kamiyab óito mone hoilé alu hoñsu gorí no faribá. Alu loi, hoñsu loi miyai no faribá, gola uñtaibó. Mazottú horo fata hoó de híbare laibó. Kamiyab óito mone hoilé, zeén ekkán guccá aiyér bútotti, ar se kén engorí marera, uite kén engorí marera, añára kén mari no farir, añárattú kén guccá uçé taráre maribálla. Guccá ko palna sikho. Kamiyab óito mone hoilé guccáre falo, kamiyab óiba. Warna kamiyab to durór hotá, raiyot tákon muckil ói zaibo. Ziín kemon mazé ehón ór. Raiyot tákon muckil ói zaibo. Jongol mein hai na, zongolot mazé bak hoó de íba mane ezzat, bak. Zongolor mazé uggúa bakor zorurot de. Kiyá, ham goróinna de bout asé. Uzai barai doinna bout asé. Bak hoówa zorurot uggúa. Cóorot mazé uggúa hólifa zorurot de, ceba goríbolla. Baki ziín asé, inde asé de, táibo de. Allah no gorók boks, endilla maincór ar zorurot foré de. Héndilla maincór ar zorurot foré de, muútac ó de. Allah no gorók boks, héndilla maincór zorurot no forók. Ziín Rohingya koumottú ehón aró suddúl asé. Aró suddúl asé. Fóti ar uggúa maincór ekkán ham arai, uggúa komitíre. Uggúa komitíre ekkán ham arai tará óite fare dóille hoódde. Yián tarálla faida óibo, de no komiti alla faida óibo. Dóille eri. Zibá ARU. ARU ttú endilla ottór mazé ARU hoóde íba insáfor uore soledde, íba bicí umbrella. Íba ki umbrella? Umbrella organization. Tó umbrella organization or mazé hók asé né behók asé yían maincóre zanai dibolla buli óre e umbrella organization ottú ekkán statement tulon accíl. Kemot mazé, zero point or mazé maramari óiye, RSU ye zaiyóre ARSA re maijjé goi. Toi héçe ARSU r manúic kessú hóti óiye. Aró leká foittó de, RSU ye zettór mazé zero point or mazé oin dórai diyé, Borma hókumote de fán. Tóile éçe duwá manúic entekal óiye, furi mori giyói, uggúa gura fua. 29 Disemboror mazé DGFI uggúa moijjíl de, maramari íbar mazé Bangalor fulicor torfóttu maijjíl de, RSU udda milaiyóre, híbar mazé maa uwá mori giyói, fua íba dudór accíl, mane úidor górot. Toi ebar 18 Januarir mazé 2023 ot mazé aiyóre fua íba furi giyói. Ar uggúa mazur maiyafua furi giyói. Dai no fare de, zai no fare de. Mane, HEC noileyó ekkána goríyore hítarattú ekkán statement nelai duniyair maincóre zanai don accíl. Koumor ham gorí diyan. Koumor ham ki tará giya ókkolor, juwai ókkolore ki no de né? Bangalot uggúa asé zuwar jahalor bermi. Ikká zuar gili ikká, bára gili ikká. Ar héndilla eçé hoó uggúa asé, héndilla aró oinno oinno kafer mulukot hoó uggúa asé. Híni tarare koume ham diyé de gail don. Koume ham diyé de gail don. Tui híyan buzíyore boi táile óibo né? Organization hoddon né? Ibá Rohingyar paáthot mazé ham goríbolla OIC ye banai diyé de paáth. Ibá OIC ehóno tuaippa goríyoré OIC 2 banaiyé dé noó. Ibá Ruáingar faáthot ham goríbolla OIC banai diyé dé, songgothon ibá mozbut gorí diyé dé, héndilla uggúa faáth. Toi héçe zudi hítara íin tók de goríbo de yían duror hotá, aró zudi kúb goríyoré boói táile, zor moreya morigiyói, Allaye zeçé dibo douk, biyossót douk, jonnotot douk, jahannomot douk, héen hoói fari ná, Allaye zeçé dibo douk, mogor rep gorí giyói ARU re. Keén gorí giyói? ARU re félaiyóre rep gorí, foincá noófan goríyoré daba hábai diyóre giyói. Mane, toi yián hoilé, yar baade DG aiccé noiya. Híbar gá íbaye bonok, híya íbaré huni giyé banok, híya íba eçe asé ók tók, zeén eriya roiyé, híbattú yó de kiyal goron accíl. Duwá manúic moijjé dé, manúic dunuwar insaniyotolla ekkán statement tulón accíl, tulón accíl dé sobsete foóila cúrot taráttu tulón accíl. Huni giyé noó tuli dé kiyá, ítara hédde talla. Ítara hédde talla, foóila cúror mazé taráttu tulón accíl. Yá manúic beggíne tulér. Lekin hoto dóilla maincé tuillé aijja BBC, BBC ói zargói, noya noya organization kúliyóre, 45, 50 organization kúli, héngoriyóre, 45 Rohingya buli hoi nam di, hítara statement tuli farer. Tuáñra aijjó zesa ke tesa, zeilla accíl endilla, zeilla óiyo endilla, aijjó de kesa. Aijjó zendilla asó endilla, foóila loti. Uitará statement tulí farer. Ujutot aimottor. Tuáñra eto bosór tákiyóre mamala iánore samalai no faro. Mamala iánore samalai no faro. Baki raha iánor babote statement zottót tulí no faro. Yá óile ekkána gorí maincé aññí hoóir eriya, aññí eri hoóir. Aró maincé hoódde hoór, aññí hoóir. Yá óile ekkáni gorí óre, gorom faní cítka marogói. Gaa erai zaibói noóile. Gaa erai zaibói. Mane ki, yá óile ekkán statement tulógoi. Zero pointor modde duwá manúic moijjé, RSO ye hámla gorónor zoriya. Abar tuáñra tulíba honte, tuáñra tulíle, dase, RSO r part age guzori giyé hísafe zon zon zedún Rohingya koumottí manúic accíl beggún RSO gil goi. Toi en hoilé hé sular manúic te eçé bicí. Toi yián hoitó saiyum, manúic bec ók yá manúic hom ók. Tuáñra eçé RSO r mazé zedún no accíla, ARU r mazé hédun RSO. 1% udda RSO r manúic sára ARU nái. Héndilla dorói ancís. Te en hoilé ítara nizor maincé cógesta háiye, nuksan háiye, folon óiye, dosón óiye, étalla dase no aner deri. Statement no aner deri, lekin koume no, hámaka no dóribo né. ARU r statement hó, ARU r statement hó, ARU r statement hámaka dóribo koume. Te hétalla aññí uggúa mocara diddi, noóile aráiya na. Ekkán statement tuló. Tuáñrar torfótti ijjot ebbere nilam ói zargói di. Ekkán statement tulí, homse hom tura guri óile tuáñrar ijjot tuáñra basailó. Faida óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.